Ok kitot alana longke langa ok a ok sole kachedan choji lapukali seketa ok thepota chedan rapenang pu lasi vorengang hoi amen pen voreng kang chir arada pharlo kachojor morning tipia phanchot le kinep chot nangji kali Karbi Anglong Autonomous Council pen inquiry padoponsi lasolong kachirap dunatum ana phanta nep ingnang ponet nangji KSA mate Karbi lo Charlie asong amai phu Samson Teron pen pherang ke amai kang ni ponohut ke than pon ke Vorengamen pen morning tipi lapu ana tangka ke hang hai ke kopmatni ke toyabang ke dosi ke claim hai chotji lasi bangso putha Karbi Anglong Autonomous Council pen ke lang chari padoponangji non ke langa ok aso ansi ke tot alana long chedan chora sonlo hula langa ok thepo bangke chedan dun de datlo lasi la so putha Karbi Anglong Autonomous Council pen ritarli pamelote thedung alanga okta lang ok alana long chedan dun dokpo Athema ke toya bang avete morning tipita bangso asai ke claim pang ching hai hedeji pusi kidam tang aruni phai inkorener kebani therang kya mai kang ni pondalong KSAMI phu Samson Teron pen lamthe chepaklang ponlo tangte nonelitum KSAMI phu Samson Teron pen therang kya mai long angton pen kaning je lamthele nonelitum arju ponsinang to news long ke theglong kidam tang morning tipi aphan sakuri amen pen tangka ge pelang phan jail thap pusinili news long don lo se Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong district authority atum lasuke claim bangke mission lo sai selam bangke kaningi dun me melam the bangela helo non alan bangke todlo amasi mowa an chedan chot la borali seketa tumbang chedan thu theda na pola athi bangke la solam ke komani dak yong se ke toyawi polotang te hala bangela so ormu abeta hai baklema hedeta hai aposi dak komani thidung atum involvement dota hai lasi nona bangke lainu da phan kinep chorle kapi jut kali la so ormu jut jedaji si dak bangke SIT pinang jelang litu bangke special investigation team kenang sot plote CID stami CBI stami PC ko puson sila so tangkala pan en long poma la pen komat sila so long ahat ke dumala bangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen prabjin pen mote Karbi Anglong district authority atum pen administration atum pen la so puthak prabjin pen kenep kang nangji aphan la investigation bang arsik krung mote kang tuinai an claim nangji pusinili hin pen matha Dongkamukam pen wiki be Karbi Anglong live